Allahu, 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 Allah, Allahu, Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail, subhanalladzi asra bi'abdihi laila minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Innahu huwas sami'ul basir. Sadaqallahul azim. Alhamdulillah, pada kesempatan ini, pammase marajana Puang Allah Ta'ala, engka manemokki sipada nappitotoreng Puang Allah Ta'ala siruntu-runtu maddeppu-deppungeng ri onrong mabbarakkae. Deleng akkatta sangadinna papole seddi gau madeceng, yakni peringatan Isra wal Mi'raj, yang merupakan syiar, sehingga nantinya insya Allah pada tommala bokong naweddingi pake tuo salama lino akhirat insya Allah. Salawat beserta salam kepada junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan salawat kita semua, kita mendapatkan syafaatnya ila yaumil qiyamah. Sininna tomatoa malebbikkeng ke hadire, peristiwa Isra wal Mi'raj merupakan ujian sebenarnya, bukan hanya sekarang ini, tapi dari sejak Rasulullah. Mala wettu ale malebbina Nabitta, mannessa-nessa Nabitta curitai, Nabitta pole, masih ada saja tidak bisa menerima. Makanya kita sekarang ini beruntung. Palaki idi to engkai maga, namo maniro de' nairita Nabitta, de' nengka to siruntu, naiyakiya itepperiwi nasaba angangkangenna bakka yaccori fa insya Allah. Makanya Nabi mengatakan, "Tuba liman ra'ani wa amana bi." Palai tau engkai naseng Nabitta mitaka nanaccurika. Wa tuba, wa tuba, wa tuba. Bekka tellu napakkoli Nabitta selanjutnya hadis, palai, saroi, beruntungi. Siapa itu? Liman lam yarani wa amana bi. Tau de'e nengka nitaka naiyakiya natepperika naseng Nabitta. Saya yakin kita semua yang hadir pada malam ini, insya Allah. Seterusnya, peristiwa Isra wal Mi'raj ini mega ladde hikmah natampu. Semakin dikaji, semakin muncul hikmah-hikmah yang luar biasa. Kira-kira idi maneng ke hadire, terutama idi macocoe na umurutta nulle dena nissa bila makkeda kasiagani mammiraja. Malewani tengkalinga, ireppa ulunna pakanjaki siha, dena sempajang. Nah, sekarang kita berbicara masalah hikmah. Berawal dari Masjidil Haram. Di Masjidil Haram itu berada di Makkah, ilalenna iyaro engka yaseng Ka'bah. Biasa disebut dengan Baitullah. Samping Baitullah itu engka yaseng Hijir Ismail. Okkoniro Nabitta liwu-liwu, terus dijemput oleh beberapa malaikat. Engka makkedeppa, Jibril, Israil, Mikail, Israfil. Tidak perlu dipersoalkan. Jelasnya, engka malaikat jempui Nabitta. Terus dia bawa ke mana? Dia bawa ke sumur Zamzam. Untuk apa di sumur Zamzam? Dibersihkan hatinya. Nah, sekarang, iyaro Nabitta ipaccingi atinna nasaba meloi ipasiolo Puang kaminang mapaccingi. Makanya idi tu sebenarnya bekka lima ki tu mammiraja sesso siwenni. Kega mirajatta idi? As-salatu mi'rajul mu'minin. Iyatu sempajangnge miraja'na to mateppe'e. Nah, makanya setiap meloki mammiraja, meloki massempajang, itu disyariatkan diibadatkan, paccingi jolo aleta. Paccingi onroatta, paccingi pakeatta. Ke yaseng mapaccing pakeangnge, kualitasnya harus suci. Apa itu suci? Tidak semua bersih itu suci. Tapi suci itu adalah bersih menurut agama. Ada guru saya, namanya Doktorandus Arifin Ali almarhum, waktu saya di pesantren. Makkeda gurutta wettuero, "Iyako meloko na massempajang, pitte-pitte i wajajutta meloe tapake mangolo." Keda, "Iye wajajukku iye, poleakku pole maddaros. Oh, iye we pakeakku e, poleka mabbaca doang." Cocok maneng ipake. Tapi yakko engkai sappa-sappa keda, "Oh, iye pakeakku e, amureku biasa marengnga. Maneng kawareanga wajaju amureku." Oh, pakennai nomoro'na, aja na jolo mupakai. Ko kenna nomoro, aja tapakai. Aga bettuanna iyaro, de'na tarimai Puang Allah Ta'ala ngolotta, nasaba magai ada hal-hal yang ikut pada badan saudara yang tidak halal. Bahkan dari itu kita harus berwudu. Iya jenne'e we sining tomatoa malebbi'e engka hadere, marommo ladde napandang-pandanginte tauwe jenne'e. Makanya jangan heran, engka tau irita batena massempajang luar biasa, tapi de'na siangka ampe kedona. Mega tau iruntu rajin massempajang, rajin majjenne, tapi de'na siangka batena mabbicara padanna rupa tau. Makanya insya Allah, makkeda gurutta, iyako meloki runtu pao makanja anrena, sappai tanangeng pao e iya makanja e bibi'na. Yakko meloki makanja sempajatta, pakanjaki bibi'na sempajangnge. Kegi monro bibi'na sempajangnge? Okko jenne'e. Makanya wudu itu perintah Allah. Itu dalam Al-Quran itu. Itu perintah jenne, bukan hanya pada hadis, tapi itu bersumber dari Al-Quran. Ya ayyuhalladzina amanu. Bahkan yang dipanggil berwudu itu bukan hanya Islam, tapi Islam yang beriman kepada Allah. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Idza qumtum ila shalah," yakko meloko massempajang, "faghsilu wujuhakum." Bissaiwi tappamu. Kega diaseng tappa? Mappamula yase to nagemme'e, nala maneng pili'e kanang kiri, nala to sadangnge. Iyalo riaseng tappa. Jadi, yasengnge tappa, wajah, tu dalam Al-Quran itu, "Simahum fi wujuhihim min atharis sujud." Tania itu nakenna mabolongnge koe, tania. Jangan bangga punya jidat hitam. Lebih parah kalau Anda ingin dikatakan ahli sujud. Simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Engka tanra-tanra ri tappana. Bekas sempajanna, buku sujudna. Ini wajah ini bukan jabhaton. Iyasengnge tappa tama maneng iyewe. Mabbarakka sempajanna tauwe, engka tanra-tanra sujudna okko tappana, termasuk i matanna, termasuk timmunna, termasuk ingenna. Itu yaseng simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Bukan simahum fi jabhatin. Seandainya makkeda Puang Allah Ta'ala simahum fi jabhatin, berarti iyaro mabolongi nakatta iro. Tania. Namagampang ko mipabolongi, Pak, ya. Amo sujud massempajang, siulemmi, aggoggorengngi. Tabe. Maderring ka tau makukeheraki mita napamori tana massempajang. Woi, mana ke tappa mabolong? Apalagi ko tau maloppo ulunna. Matana ulu. Napalamperi toni sujudna. Hai. Saya bukan menghina saudara, tidak. Jangan sampai saudara salah paham bahwa inilah yang dimaksud simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Saya lanjut sini, teman-teman, lebih ke hadire. Jadi, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ila shalah faghsilu wujuhakum," bissaiwi tappamu, "wa aidiyakum ilal marafiqi." Tangan sampai siku. Tabe, bukan siku sampai tangan. Namaderri ko wita majjenne sikuna jo nabisse, nappa lokko limanna, nappa ko bami. Iyanatu yaseng siku sampai tangan. Hati-hati ki tabe. Kalau wudunya tidak sah, la salata wa liman la wudu'a. De'gaga sempajang napunnai tau de'e nessa jennena. Jangan membalikkan ayat, bukan siku sampai tangan, tapi tangan sampai siku. Terus selanjutnya apa lagi? Setelah bi aidiakum ilal marafiqi wamsahu biru'usikum, mengusap sebagian kepala. Jadi engka majjenne, napakkoewe. Assele gemme'na mo nakenna, essani tu menurut Imam Syafi'i. Tellu lampa gemme'ta nakenna itu sudah dianggap sah. Engka to saudarata nabawa lo monri ciceng, nappa nabawa lo yolo ciceng, natteru toni mai lo cilina. Boleh, itu mazhab lain. Jaji iro de mappakkalu ciceng lo monri nappa lo, aja mupassala ro makkungi, tania tu di mupassala Imam Syafi'i, tania bangsanata passala Imam Syafi'i. Imam Malik tidak pernah menyalahkan Imam Syafi'i. Hambali juga begitu. Begitu juga Imam Syafi'i tidak pernah saling menyalahkan dengan mazhab lain. Manengka idi makkukkuewe, wah, astagfirullah. Samanna de to sewada. Seterusnya, jadi iyami nasala, iyako majjenneki, tania gemme ulutta nakenna. Iya sengnge ulu, semua yang ditumbuhi rambut, itu yaseng kepala. Jadi ko makkomi, tania kepala iye. Pangka toji maderri majjenne maka gaya. Ih. Salah-salangi carata. Ini penting ini. Seterusnya, wa arjulakum ilal ka'baini, kaki sampai mata kaki. Maromo towi te ate majjenne goyang-goyang mi. Napakko majjenne. Masih itu yale menre. To? Iya ribissiro Allah nero. Aja taro. Nappai sappuru yawa, apalagi ko amputuna la Serrang. Ini apa to? Ko amputuna la Serrang adini agogorang. Taganggu tauwe massempajangi munritta, Pak. Makkati attahiyatu la bolo paga. De ubelleki. Koko iyaro assuro paccing iyaro. Bahkan ada pernah saya baca, Pak. Igoggo iyewe, igoggo-goggo iye pallawangenna limetta tu ko to majjenne, ternyata itu bisa mencegah penyakit kanker getah bening. Ada buku pernah saya baca itu. Ternyata hikmah-hikmah semua dalam wudu itu ada hikmah untuk kesehatan. Nah, jadi lisu ka memang apa perellunna jenne e ri lalenna Korangnge. Ini tidak boleh salah dan tidak boleh ditinggalkan. Eppa. Ero nange. Ditambah dua, lari loko pertama, innamal a'malu binniyat, harus niat. Orang yang tidak berniat dan berwudu, ketika berwudu, samalah mencuci badannya saja. Sama dengan mandi biasa dengan mandi junub. Yang membedakan adalah an-niyah. Orang yang mandi junub tidak berniat, sepertilah mandi biasa. Itulah pentingnya niat. Makan subuh dengan makan, pakai niat dengan tidak, sama, tidak sama itu, Pak sekalian. Terus ditambah lagi terakhirnya, apa itu? At-tartibu wajibun. Tertib itu wajib. Jaji enneng tu parellunna jenne'e, biasangnge parellunna pardunya, biasangnge pardunya tidak boleh ditinggalkan. Kalau ini ditinggalkan, wudunya tidak sah. Seterusnya, itu juga mempunyai hikmah bahwa kenapa dibersihkan hatinya, makkeda iyaro ko to melo engka me pagau. Pada-pada Nabitta melo Isra wal Mi'raj, iya ko engka melo ipagau, tapaccingi lalo atitta. Meloki lo mabbalu, tapaccingi atitta. Iya weddingnge nassabari to majjaja sipa ri lalenna balu-balutta. Ilangga ula'e, kurangi metere'e. Wailul lil mutaffifin, celakalah orang yang curang. Hati-hati ki. Dianggap biasa, Kurangi metere'e tasseddi senti, 100 pangelli, 1 metere tala baranna tauwe. Bukan hanya menipu, tapi itu juga bagian pancuri. Iya mato tu pancuri, iya mato pencuri. Naga biasa tauwe iye. Makanya banyak orang sekarang heran, Pak, saya minta maaf ini. Ada ibu-ibu dari kabupaten lain, nabawa anaknya ke pesantren. "Ustaz, meloka palette anakku tama ko pesantrenta." Kadaka magi, makkeda we, setiap hari hilang sandalnya. Setiap hari hilang sarunna. Makkedaka, begitu juga di sini. Makkeda ro ibu, "Oh, ada to pencuri di sini, kakak?" "Ada. Buktinya ada hilang." Makkeda ro ibu e, "Diajar ga anak-anak mencuri, Ustaz?" "Kenapa ibu bilang begitu?" "Tidak ada ustaz di sini mau ajar santrinya mencuri." Makkeda ro ibu, "Kenapa pale pesantren-pesantren selalu saja ada pencuri?" Maka begini, karena yang masuk itu anak pencuri itu masuk di sini. Makkeda, "Maksudnya ustaz kai?" Banyak orang itu tidak tahu dirinya kalau dia mencuri. Ye, nalanggani olakna, nakurangi meterekna, lo bottingngi mala gore-gore, itu pancuri semua itu. Tengkalinga moga, Bu? Makanya istri saya itu, tabe di, engka tona beneku, Pak. Alhamdulillah. Makkunrai mato. Istri saya itu saya sampaikan, jangan lalo ambil gore-gore kalau dari pengantin. Aja muala. Makkeda namo narekka atau kak mo narekko. Aja mualai. Kede pi koni pale kak podangi kede koloiki maring ustaz sedi banna bawai. Kede mage ka nalemokki tu matu tajujungi majjello mana te kere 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 hi. Benena lagi ustaz si mala guri-guri kerui. Padahal naremokki ro. Ya pokok tanene ni bawai selesai persoalan. Dek tona iya patu weddikki tuo. Ini menghindari, Pak. Engka metto tau tu nala jama-jamang metto makkero. Maderri makkeda papa bottingnge rampe-rampe cedde gore-gore ustaz e. Kak mage nasai, taddua sapingi gere de meganna. Maka mana kena seddi sapa mo penne capu to. Nale lu penne. Tapi insya Allah mudah-mudahan tidak ada orang Pinrang begitu. Kita lanjut, Bu, sekalian. Iya ko iya atie makanja e, agi-agi pegau insya Allah makanja wasselena. Orang yang sholat niatnya bagus, tabe, ako massempajakki napakanjaki niat e, Puangnge murusui sempajatta lettu selesai. Jadi penting itu pakanjaki niat e. Jadi yakko engka tau makkasiwiyang napakanjaki mui niatna na karena Puang Allah Ta'ala, urusanna Puang Allah Ta'ala selesaikangi pakkasiwiatta. Luar biasa. Menreki Mekah, tapakanjaki lalo niatta. Nampiki tu Puangnge sisala tu, Pak. Kega sisiala, cita kere. Iyako to menre Mekka na makanja mo niatta tappellesse pamikirangnge, maderri tungka pattaggona Puangnge, marommoki pusa. Biasa tu tappa majai sedding. Biasa tu pembimbingta bilang, "Eh, majaju sedding kede, coba kede, paringerrake, pakanjang paringerrata. Aga kira tu kira tepegau nange nasa. Welli nange ro bolong-polongnge." Hai, makanya aja mau kelle-kelle. Itu nataggoki tu Puangnge, iya ko makanja innia e menre Mekka. Ada ibu-ibu anggota majelis taklim tanya saya di Rappang, "Makkedai magi pale bali bolaku, Ustaz?" Kak magai? Naseddi abotoreng nenre, minnau topi cere lisu. Salama moi lisu. Sampai itu istrinya cerita, "Ah, kongka mena tu naseng na Pak Ustaz e?" Karo naseng ya beneku e, makkeda te aja menre ke dia botor kamero salama lisu e. Engka mato tanaseng aga minnau cere, salama moi lisu. Apa jawaban saya pada ibu itu? Ka itu sebenarnya de najago, de metona na iurusu ko Puangnge iya tu. Peko yaseng, makkeda Puangnge, magi loko urusu na tania muakkatai, innauko de ujampangiko. Tania dui halala mupake menre Mekka, de urusuko. Nasenni alena jago, padahal de metona na iurusuko Puangnge. Coba ko makanja niatna tau, insya Allah nampiki Puangnge. Iyako bembe engka pakkampina nalesse sala, nabempu gi, narempe gi batu, bettuanna aja mo alena tauwe, tania makko tu menre ke Mekka. Biasa langsung tegur itu, ri sesena tu makanja ini, nah. Makanya ini Rasulullah gambaran buat kita semua, bahwa Rasulullah sebelum Isra wal Mi'raj dibersihkan hatinya untuk menghadap kepada Allah yang suci. Seterusnya, setelah dibersihkan hatinya, terjadilah perjalanan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Tabe, kita berbicara masalah hikmah. Bettuanna iyako engka melo ipagau, aja lalo mallupaiwi masigie. Aja tallupai masigie. Artinya Anda datang di masjid pertama, datang untuk beribadah. Yang kedua, datang menuntut ilmu. Yang ketiga, urusu bolana Puang Allah Ta'ala. Tabe. Pertama, urusu bolana Puangnge. Nigi-nigi murusu bolana Puang Allah Ta'ala, iurusu tu pakkalinona ko Puang Allah Ta'ala tu seri munrinna. Bahkan ada janji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man bana lillahi masjidan, banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi bangungi bolana Puang Allah Ta'ala, ibangungette matu bola seri munrinna Puang Allah Ta'ala. Ini jaminan. Makanya biasa tu rampe ko mattaksiaka. De tu napada bolae ibangung sibawa masigie. Iya bolae ibangung, pena ipakanjaki bolae tu, pena macawe isalai. Upodammi mani iya. Tassenga maka mabbelle, de tu. Ulangi pemengi. Iya tu bolae ibangung, pena ipakanjaki, pena macawe isalai. Peko gina wedding. Degaga tau sibula jaji bolana. Biasa engka tau 40 meni taung umurunna jaji bolana. Iyako 50 taung jatata tuo, 10 meni taung monro. Tau pengesi pakanjaki tarewale coppo'na, he, asera mano taung monro tu sappo. Tau penge pakanjaki ce'na, arua meni tu taung monro sappo. Turi makkuami tu. Tettai salai. Yang kedua, iyako bolata ko lino mope ko solina, aja lalo tapunawa-nawai monroi mannennungeng. Tette tasalai. Sala cedde ko mateki, Bu. Niga monroiwi? Istri kedua. Tapi coba gare ko masigi turusu. Semakin macawe wettue meki mate, semakin macawe elawiro "Man bana lillahi masjidan". Iyako masigi yurusu. Iyako mateki baja sangadi, insya Allah yonroi mannennungeng iyaro bolae napassadiangi Puang Allah Ta'ala. Jadi aja taragu murusu masigi. Bolana Puang itu. Yang kedua, Anda masuk masjid. Orang yang selalu datang masjid beribadah dan selalu berdoa, orang ini kalau dia sukses, pasti suksesnya menyelamatkan dunia akhirat. Tu coba-coba ni. Iya to de nengka nasallu ko masigi, massampaja de nengka lo maringkalinga, iyanatu hallala hallulu naluta maneng. Mala to makkoitu ke pangajari, "Hei sappo, de nasicocoki agamae itu." Aga jawabanna? "Hei, makko manenni tauwe di." Iyana bicara solangiki cedde'mi. Aga naje mi goreng makko manenni tauwe, ada koe de wajeng patama kaya de wakkuatu. Mana ke di patama-tama nasa makko manenni tauwe, ada ko de wakkuatu iya. Ini kadang muncul di tengah masyarakat. Samanna iyaro agaga ero, tabe, jangan mengukur kebenaran itu bahwa itu benar ketika sudah banyak orang melakukan. Tidak boleh. Tetap kembalikan kepada Allah, kembalikan kepada Al-Quran, kembalikan kepada hadis, kembalikan kepada ijma, kesepakatan ulama kita. Terus yang ketiga, datang ke masjid. Artinya apa? Sesibuk apapun menjalankan aktivitas, jangan lupa sholat berjamaah di masjid. Bu, aja tellupai masigi lu mabbere jama. Makkunrai burane. Laoki masigi e. Saya minggu lalu saya di Balikpapan. 2 minggu yang lalu, alhamdulillah, saya di Merauke. Ini saya harus saya sampaikan. Sholat berjamaah. Ustaz, lebih afdal di rumah daripada masjid. Saya bilang itu dulu. Maksudnya, pura memang napo Nabitta makkeda iya makkunrai, he, aja messu pole bolata, koni bolata massempajang. Makkeda magi kede, dena makkampongnge, kono bolata. Sekalinna nitani Nabitta ro ama kampongnge, makkeda Nabitta, "La tamna'u nisa'akum al-masajid." Aja maccangngi makkunre-kunremmu lao ri bolana Puang Allah Ta'ala. Apakah hadis ini bertentangan? Tidak. Cuma kondisi zaman yang tidak sama. Makanya perlu belajar namanya ilmu asbabul wurud. Contoh, engka haddese'na Nabitta wettukku massikola ko pesantren, makkeda gurutta, engkalinga naseng haddese'e. Keda aga gurutta, makkeda Nabitta, "Hei, aja gaga jamba sibawa teme mangalolota sibawa mangalorjang." Sempat ada yang protes waktu itu. "Gurutta, salai kapang?" Keda aga nasala? Naccekki mangalolotang sibawa mangalori itu mangalowatang. Makkeda guru tero-tero, makanya belajar dulu. Jangan langsung menyalahkan orang. Iyanatu makkukke cede-cede tappa sala batta, weh. Apa penjelasannya gurutta? Inilah pentingnya belajar. Apa sebabnya Nabi menyampaikan seperti itu? Di mana dia sampaikan Nabi? Itu namanya ilmu asbabul wurud. Ternyata ro haddese'e, iya ko tau de nagguru, naseng haddese palessu. Iya ko tau de nagguru sa, balle iya tu tania haddese. Ko de nagguru tauwe. Ternyata itu hadis dijelaskan oleh gurutta, makkeda, iya haddese'ewe okkoi Madinah napau Nabitta. Okkoi Madinah. Napodangi te ko makkeda, "He, idi aja lalo gaga jambang mangalota sibawa mangalorijang. Apa okkoi Madinah to mangalolota jambang yang ngoloi Ka'bae." Nasaba posisi Madinah berada sebelah utara Makkah. Maka hadis ini hanya berlaku di Madinah. Ya, ke bawa lo Indonesia, salai. Ini penting, Bos sekalian. Sama dengan ini. Kenapa Nabi pernah melarang, terus dia mengatakan, "Aja moccangi"? Kayak kondisi sama yang tidak sama. Jadi sebenarnya di makkunraie tabe, saya minta maaf ini. Saya pernah datangi masjid, apa nabilang panitia? Meloni cappu makkunrai, Ustaz. Digalo mabbere jama. Ka magai, naseng malebbi garekko bolae, na iyokko masigi'e. Saya bilang, "Tabe, Ibu. Tissamoko koki bolata massempajang. Mau-maunya pi. Melo pi." Yaitu ko makkeda, lebih afdal di rumah daripada di masjid. Detto naisseng kokko bolana makkeda tepat waktu moga. Massempajang makna loroni nasai, nappa jadi tapi tette tellu, hei. Tette tellu mi dassara. Itu kelukarannya kedua. Terus yang kedua, kokoki bolata massempajang, tabe, jarangki pasti berjamaah. Apalagi suamita ke masjid. Lebih parah suaminya tidak sholat. Niga te siap berjamaah. Degaga. Yang ketiga, koko bolata, marummuki seta-setangeng massempajang. Pura kita takbir, Allahu Akbar. Aja ji mappangupu rokok no. Deka mita ko, Allahu Akbar. Makkuti itu kok ke boleh. Itu. Tapi coba balik ke masjid. Ke masjid, mappamula jokka-jokkata sudah dapat pahala. Kau di rumah ki, degaga pala talolongeng jokka-jokka lo masigi e. Semakin banyak langkah ke masjid, semakin banyak pahala kita dapat. Jadi, umpamanya macawe ladde bolata pole masigi, di meni ko meki-meki gappala tu maccani-cani jokko pasa. Nah, itu. Terus sampai di masjid, Anda lagi dapat pahala sholat tahiyatul masjid, sempajang pappakkaraja masigi. Itu ro. Lattu siki masigi e, massempajakki. Iya ko nabacai Po Imang dua lampa, dua lampa to talolongeng, ko detto taddereke. Apa engka mito je wita ya makmum napala bacana timangnge, Pak. Keda iya ya lampena sinala. Andalanna sinaseng nala. Ro? Semakin panjang bacaan imam, semakin banyak kita pahala dapat. Itu kelebihannya datang berjamaah, Pak. Apalagi kelebihan selanjutnya? Itu kanja'na ko tolo masigi mabbere jama, isappa bombe e. Tewe sideppe. Aja muassalangngi. To, iya ko meloki mewe sideppe bombe ta, purapi takabbere, nappa talebba sujjadatta, de natu nakedo. De namukedo sappo me kami ko majjama assoe. Ri sesena to meloe madeceng. De najitu gaga yaseng bombe-bombe tame ke to masigi, natungka-tungka puraki massamaja, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Aga bettuanna ero, "Ako iya mani salama no, ayo ko iya mani aman no." Mapena ke bombe. Bukan carana. Saya minta maaf ini. Terus apa lagi kelebihannya di masjid? Kelebihannya di masjid, ko puraki massempajang, Bu, berdoa. Berdoa apa? Idi makmungnge Pura naisseng gurutta panrita makkada, iyaro makmungnge mega de nissengngi mello doangnge. Ko de tissengngi mello doangnge, accueni. Agapi? Ko de tissengngi mammotoro'e, sure te gandekki. Tuh. Iyana lettumu paggandengnge de to taluppa, lettu toki. Tapi iya ko lari motoro'e taluppa, de talettu. Makkotoro ko maddoangngi Po Imang taluppa, de ga barakka'na paddoangngi tu Imang talolongeng. Coba. Dan jangan merasa bahwa insya Allah, maksudnya, aja na paddoang tabang manessa makkeda tarima Puangnge. Makanya itu kanja'na ko to simelo-melo doangang, wedding jaji ko ya melo doang tarima Puang Allah Ta'ala, tapi ko yero imangnge melo doang, wakkeda amin, ad-da'i wal mu'amminu syarikani fil ajri. Iyatu melo doangnge sibawa to makkamingnge, pada lolongnge appalang. Tabe. Makanya itu sebenarnya to ko melo doangngi Po Imang, to monro maccoe idi makkunraie, tabe Bu. Tak boleh keluar suara bilang amin, cukup dalam hati. Tapi ingat, mega ladde wita mello doang, pada ko de nulle malai sara makkalimanna. Napakko bammi ko bapana, amin, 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 amin. Aga je iye, mello doang ko je tu, ko mi popana kada amin, amin. Kenapa tidak diangkat, Pak, begini? Kalau penjelasannya guru kita Ustadz Adi Hidayat, sebaiknya berdoa itu kasih lurus si, pasilempu iyaro garisi'na limae supaya ada keseimbangan. Tidak gare kemana mau garisi limatta. Engka mo? Apa ya, alhamdulillah, polo bete. Ya ko mopa iye mega duina sogi. Pasilempui. Apa susahnya angkat tangan begini, Pak? Saya baru-baru ini tinggalkan Makassar. Siaga peminta-minta ulaloi, semua angkat tangan minta uang. Diteppuang. Degaga make, di musappo. Degaga. Orang minta sama orang saja angkat tangan. Apa makna mengangkat tangan? Sangat berharap untuk dikasih. Makanya tabe, lebih afdal berdoa mengangkat tangan daripada tidak mengangkat tangan. Coba buka kitab kumpulan hadis qudsi. Farafa'a yadaihi, Nabi itu mengangkat kedua tangannya. Terus Nabi berdoa, "Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Eh Puang, aringi kasi petunjuk, demi ro nissakka narempekka. Peristiwa di Taif. Nakka lima Nabitta melo doang. Orang minta sama orang angkat tangan, kenapa kita ini minta sama Allah? Maka narejjiakka limai. Pura ka leppa massempajang ko Mesir Raya, itu berapa tahun yang lalu, Sire Parepare. Jadi ero ya meriri jalak deka. Semangat maneng ti melo doang. Metta ladde imang melo doang. Oh, puru ero, puru i. Cau i. Nasai meka ya made. Made. Iya reke metta tona makkeda to ka. Ningare gel tu melo doang makitta ye. Battuanna ro, nappanna sedding engka tau onre macco iye mappassempajang loro, metta ladde melo doang. Karena saking penasarannya saya, tabe. Saking penasarannya, pura kumonnangnge mappateha, laoka mite waccaka magamma madde'na dewitai. Subhanallah, gurutta kalipa baja. Gurutta kalipa baja. Ini ulama. Coba, naseddi kelebihanna itu kanja'na yako panrita mappassempajang nello doang, na to makkamingi monri, insya Allah. Ko natarimai paddoanna Puang Allah Ta'ala ro imangnge, macco tokki lolongeng barakka'na paddoanna Pu Imang. Tissemuga je sengnge imang, itu ye sengnge imang jama-jamang Nabi. Makanya dipandang-pandang enteng imangnge, Pak. Cede-cede iceri, maka nasiga engka, depa manasu anue. Rommo towi tekkasi turi ceri mi imangnge. Iya. Maka magi talisu mbo nasa depa gare manasu. Wissa tu, Pak, pura imang ambo'ku iya. Digaccu ko maggere manu. Oh. Silalona rebba lekkana. Gere iti. Mutu si. Degaga engka kare ko manasu engka sabba bawa lo bola degaga. Ada paling parah. Iya ko mega tau mate pakkampong, imang itu salang. Makkeda ro bali bolae, wedding sile imangnge kapang di. Kamanengka nasete tellu tau mate ji duangngesso. Jaji makkedaka, manengka nasete mate jolo ciddi. Iyaro pakkeaki buru'e tappa sale ajena. Buang, tabbampa ulunna ko batu mesae, mate toi, Pak. Na de'pa nilemme nang iye. Bali bolana ro. Sekalinna pura lemme iye, baja pi nilemme nang iye. De'pa nilemme iye, mate si bali bolana. Jadi makkeda ro bali bolaku, "Makanja kapang dipasellei mange?" Kaka mage nasai, makko mate-mate aja tauwe. Mapella-pella kampong naseng di. Aku pulangi wettu ero aja napuasana dan dia juga sudah almarhum. Makkedaka tabe, iya perlu pulangi Pu Ima, yang penting idi messellaiwi. Apa maka tu disellengenna imange. Makkeda mania, de ya wissengi ma. Ka aja na pale tesellei ko ditissengi. Masegi gampang-gampang imangi, Pak. Mesellei, de napada ko camat. De napada ko kepala desa, bupati. Ini meni meninggal, ini meni langsung ada PJ-nya. Ko imang, jangan coba-coba. Ini tu maderring ke masigi makkeda tana apa tu tana imang itu sah. Pekko tana mittana dia aga passilina. Kan begitu. Makkuke itu menutup angkana harapan cedde nasaba megani tahfiz, megani hafiz Quran. Begitu. Jadi imangnge kasi turi salah, mo balawai manre, imang itu salah. Makkeda kata aja je turi imang, mo balawai manre itu masalah. Paggalungnge tasalah, ko puri mappassangke de ningerang imangnge. Makkero, tacoba-coba mui, nega pasu sekkena. Kembali kepada persoalan. Jadi, kanja'na ko tolo mabberjama, Bapak Ibu yang hadir, ko ditissengi millau doangnge, accoeni. Insya Allah, bukan bid'ah. Nabitta lagi sini tomatoa malebbi kengke hadere. Naengkalinga karebe makkeda ero yasengnge Uwais, itu adalah orang yang makbul doanya. Sampai napodangngi sahabat e Sayyidina Umar, "Umar, kalau engkau ketemu dengan Uwais Al-Qarni, mintalah didoakan." Kenapa? Dia itu adalah penjuru langit. Bettuanna to matara paddoangeng. Jadi, masih banyak riwayat lain, bahkan Nabitta biasa tengkalinga tu, nabaca pappakatobbae. Nabitta wettunna menre mimbara'e, tangga pertama dia bilang amin, tangga kedua bilang amin, tangga ketiga bilang amin. Setelah turun ditanya sama sahabat, "Ya Rasulullah, saya mendengarkan kita ucapkan amin tiga kali. Ada apa dengan Rasulullah?" Maka Nabitta, "Saya didatangi oleh Jibril dan Jibril berdoa, saya diminta fakul amin. Engkau katakan amin." Maka Rasulullah mengatakan, "Fakultu amin." Upaui makkeda amin. Artinya apa? Jibrilu berdoa, Nabi Muhammad mengaminkan doanya Jibril. Aga sikanjana ko tu pura melo doang, to majjama-jama. Engka makkukkuewe de nami majjama ko pura massempajang. Saya juga heran. Coba buka hadisnya itu. "Ma min muslimaini," tiadalah dua orang muslim, "yaltaqiyani," yasengnge yaltaqiyani, bertemu di mana pun dan kapan pun. Di masjid sudah salat, di luar masjid, di pasar, fayatasafahani. Majjama-jamaki, dua ki majjama iye. Illa ghufira lahuma, melainkan Allah mengampuni dosanya keduanya, qabla ayyatafarraqa, sampai dia berpisah. Makanya tabe, pura manenni nala sara panrita iya tu. Orang Pinrang ini tidak perlu bingung, ada bilang begini, ada bilang begini. Kembali, aga biasa nasa gurutta. Itu, de na tu pusing. Gurutta kue Japar Sanusi, gurutta kali Pabbaja, gurutta kali Ambo Dalle, panrita iya tu. Makkedaki mitau ka tama ranaka, mau gurutta mitau tu tama ranaka. Saya minta maaf kalau sedikit ini, Pak sekalian. Iye, hati-hati ki. Jadi, ko to pura massempajang, makanja itu tu majjama-jama. Mega kelebihanna, Pak. Bahkan itu ko tolo mabbere jama, natarima mabbukkengeng Puang Allah Ta'ala amalae. Yasengnge mabbukkengeng mabbalesse. Pamanya melliki lasse sibalesse. Meka melli lasse sikarung, supaya masih tapahang. Makkeda pabbulu lasse e, taddampengengka Ustaz, engka to tu buah. Pokokna sikarung wala, bonya togi laleng ulekeng mapai wala maneng. Makkotoro ko massempajang berjamaah tauwe, natarima mabbukkengeng Puang Allah Ta'ala amalae. Jadi engka laleng kiru-kiru parenggaranna sade mo kiru wala to. Itu kan jalo ketulung berjamaah. Bahkan idi to pabbere jamae, ko to malasa nengkaki ko rumah sakit. Bennengngi tite malaika'e mallaporo. Degaga to messalai bere jama'na. Eh, Puang, malasa kasi pabbere jama ladde iyaro. Makkeda Puangnge, "Tarima berejama iya amala'na." Magai? Nasebbennengngi de namalasa engke ko masigi. Kanja'na tu. Mateki baja sangadie, makkeda pakkampongnge mate pabberejamae. Makkeda tau, "Insya Allah, laleng asalamakeng tu nola." Iyana naseng tauwe cau tongeng mani kasi na de nalo masigi. Iya kada, alhamdulillah. Yapo naseng kasi tu seri nesso matewe, mate mani atu ni patama masigi. Makkeda pakkampong aga yaseng ke, cabana de namate, de natama masigi. Makkeda pegawai sara pekkoni, ustaz e, ka makasi to biji-biji nasa pekkoni carane, ka magi nasa, de je nengka lo masigi. Kada ka, sellaga. Kede sellaka, assempajangi. Iya nasellemmo, sempajangi nasa, pekkoni nasa, de nengka lo masigi kada ka. Yolo pi Puangnge missengi tu. Namagampang mi paddoanna to makku itu, poda bappo kalengki tui. De upagguru ki de, makkeda to ma. Engka itui. Aga gampanna tu, ih. De namalampe paddoangenna to makku itu pakke itui. Mana kapada tau la ilaha illallah. Tissemmo je pak kutulu masigi. Tissemmo je kutulu masigi. Itu pengubina Puang Allah Ta'ala iya tu. Tania pengubina niga. Hayya 'alas shalah. Weh, sempajang. Hayya 'alal falah. Woi, mari menuju kemenangan. Sininna iyatu tau engkae salai balu-baluna, salai bolana, nalo mabbere jama, maka dia sebenarnya menang. Siapa yang dikalahkan? Asy-syaitan. Pakanjaki ta. Jadi jangan malas, jangan ragu, tinggalkan aktivitas karena datang sholat berjamaah. Makkunrai borane, laoki pa masigi. Apalagi ko yulle kalima siwenni ko masigi, subhanallah. Iya mo tu bawang tu sempajang subuh ta bawang, dua rakaat saja sebelum subuh, luar biasa pahalanya, kata Nabi. Rakaatal fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Dua rakaat sebelum subuh jauh lebih hebat daripada dunia beserta isinya. Makanya saya beri bahasakan begini. Sebenarnya tu Pak, ko de tolo massempajang subuh masigi e, mabbere jama, makkabbiang loppoki tu. Makkabbiang loppoki aga yabbeang, lino lolongi sa tabbeang. Aga ro lino lolongi sa, de ne disa curita. Makanya ko engka biasa makkeda ustaz engka janda kore. Kamana engka janda nasawi pokokna aslinna. Janda semakin di depan. Makkeda ka masih ada di atasnya itu, keda aga laku dua rakaat sebelum subuh. Keda mana engka laku itu siddi mi janda iya wala mana siddi lino. Ini jauh lebih hebat, Pak. Maknanya bahasa saya motivasi orang. Artinya apa? Sholat subuh itu kenapa banyak pahalanya dibanding dengan sholat lain? Karena memang subuh tantangannya luar biasa. Maka kata kuncinya, apa saja pahalanya menjanjikan, yakin tantangannya pasti berat. Jadi lima tu sempajang dikaccoe ke sempajang berakkana sempajang subuh itu. Neto na tu kaminang makarajji. Sama tahajud, tahajud itu luar biasa nilainya, tapi tantangannya luar biasa. Wettu macekke, wettu tekko, wettu tinro, wettu sikalopa. Kemana kuro? Engka toje wita masiga mappahang. Amo sikalopa tappa napahatto. Detto na dia lupai ero, tette ni ero. Tabe, saya minta maaf ini. Itu. Jadi pentingnya sholat berjamaah. Seterusnya Bapak Ibu yang hadir, yakko makanjai sempajangnge sesuai dengan tema, kita jadikan sholat sebagai sarana mewujudkan sifat tawadu, disiplin, sabar, jujur dalam bermasyarakat. Iyako makanja sempajanna, tena nala maneng iyaro. Jadi bahasanya seperti apa? Sebenarnya sempajangnge Bapak Ibu yang hadir, sininna yakkattai lino ahera kemana ko sempajangnge. Magi pale na kamu patuni massempajang? Mereka belum paham dan belum merasakan. Sampaikan dia. Demi tu napahangi, gangkana depa narasakangi. Iya tu idi rasakangi pattahajud e, Pak, masaraki ko yella tahajud ta, iya ko irasakanni barakkana tahajud e. Kan begitu. Pada mi pabbere jamaah e. Terlambat mi bawa ko subuh liwa nannetta. Nasaba maga irasakanni barakkana, kan begitu. Salamanna itaja, maji depa nalurui, maji depa nassarai, maji depa namangaribi. Ko taliki tappa subuh, tappa liga mennu-mennu yengkalinga, padahal purani tebang. Maselaki tu, manennengi, astagfirullah, dituku terlambat. Tapi rita seddi, wih, nappi pura batte, alhamdulillah. Samanna seddi tedde manengngi rulingngi dalle'e. Saba' riota sini tu matoa malebbi kengki hadiri. Iri sesena tu pabbere jamaah. Makanya, Bapak sekalian, bagaimana supaya lebih mudah melakukan ibadah? Ada dosen saya namanya Profesor Doktor Muin Salim. Dia bilang begini, siapa yang ingin mudah melakukan ibadah, jangankan katanya sholat lima waktu, tahajud pun mudah dilakukan. Apa resepnya? Ketika saudara berdoa, tak ada yang diminta kecuali, "Ya Allah, rahmatilah kami dalam beribadah." Monri pi tillo, umpamanya purani maddoang, massempajang sunna'ni, sudah sholat sunat, doa pribadi namanya. Ko doa pribadi ini, usahakan ini diminta dulu. "Ya Allah, rahmatilah kami dalam beribadah." Mo pekko rejjinna pakkasiwiangnge, iyako mamasei Puangnge, insya Allah. Makanya ko tolo massempajang, aja talellung appalang, tapi pammasena Puangnge takkattai. Iyako appalammi talellung sala cedde, ko cedde mi de talao. Tapi ko pammasena Puangnge takkattai. Nako poleni pammasena Puangnge, degaga pakkasiwiang marejji tapagau. Makanya ibacai sebelum kita takbir, "Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi." Idi mi wakkattai Puang. Rio talupurennu. Insya Allah, namo ibaca iyaro ko de tissengi bettuangenna, de to tacocok. Sikanja'na tu yisseppi bettuangenna supaya mattuju atie. Idi buakkattai Puangnge, riota utuntu, rennutta utuntu, insya Allah. Ko melo barakka sempajang tapa, insya Allah. Na iya to ko makanja niatta lo makkasiwiang, purani nangi melo iyaro turi tillau, "Ya Allah, rahmatilah kami dalam beribadah," insya Allah. Makanya Bapak Ibu yang hadir, terkadang engka toi runtu marejji pakkita mata mite lo makkasiwiang, tapi bagi mereka itulah kesenangannya. Contoh, biasa ki runtu tau massempajang pacciddi mi ajena. Luar biasa perjalananna kasi lo masigi. Pura tolo runtu, siddi mellang matanna, tapi de nulle jokkae. Ito siro butae magala jokka, tapi buta. Nah, jaji makkeda ero mellangngi matanna, soronni kursi rodae, iya pa mappattuju. Jadi, iyanaro saya saksikan sendiri, Pak, kejadian di Pangkajene. Nah, jadi inaro sorongi, kita ero, nappa inaro nang ero makkita ero, de nulle jokka, inaro isorong, alena mappattuju. Pas sampai depan masjid, iyaro nangnge buta ero kasi makkapesa ni tama. Iya tosi ro mallangnge matanna de nulle jokka, maggalinro pole ko kursi rodae, rejjinna. Tapi saya berpikir apa? Makkoniro ko mamasei Puangnge, ko pakkasiwiangnge dega marejjinna pagau. Makanya aja to hera, ko engka tau serru matanna, maloppo taunna, de nite masigi e. Pakkatongatto tau makkuatu. Ko ite loppona pai. Masua pakkitanna, mega duina, jama-jamanna luar biasa. Tidak bisa masuk masjid. Apa intinya? Degaga pammasena Puang. Aja na tapusa. Salamanna nggak mita aja namanenna, degaga pammasena Puangnge. Okkoro bawang. Jadi tania tu eganganna duina tauwe namarummu makkasiwiang. Tania atanreanganna pangka'na tauwe namarummu makkasiwiang. Justru kadang terbalik, megai waramparanna sibuk untuk lino, dega pammasena Puangnge, marejji tama masigi e. Makanya kita ini bersyukur, Pak. Cece to melo masigi, masara ko to masigi, pammase maraja, akkatani masa itu. Nah, iya ko ini sempajang ta mabbarakka, insya Allah. Tatto-tattotta bawang kamana tu hikmahna massempajang, engka roko, engka sujud dan sebagainya. Bahkan bacaannya pun luar biasa nilainya. Apa makna sebenarnya berdiri, ruku, dan sujud yang saya pelajari? Ternyata berdiri, ruku, dan sujud itu adalah miniatur kehidupan sebenarnya. Gambaran hidup. Bettuanna iya ko tattoki aja mo mutalliwe-liwe. Kamato tu matu nangka muroko sapo. Iya ko roko aja mo mucapa. Kamato tu matu nangka musuju. Idi suju aja mo tapatturennu. Kamato tu matu nangka tatettong. Kan begitu. Iya ko mabbarakka i tettong roko'na suju'na tauwe, de namarommo ituna-tunai tauwe, Pak. Makanya iya ko engka tau Matanre dalle'na, matanre pangka'na, tapi de' nisseng pakkalebbi tauwe, tidak bisa menghargai orang. Yakin nggak de'pa nabbarakkaki sempajanna. Mala makkeda gurutta Sengkang, iyako engka tau muruntu, rajin massempajang, mabbere jama, tapi kurang ajara, sure lisu paresse sempajanna. Tania apa? Tidak ada akhlak. Justru sini teman-teman lebih king kadiri tabe. Jangan sampai ketauhidan kita diperkuat, tapi akhlak tidak ada. Minta maaf. Nabi disanjung oleh Allah bukan karena persoalan ibadahnya. Coba buka Al-Quran. Nabi itu disanjung oleh Allah bukan karena persoalan ibadahnya, tapi wa innaka la'ala khuluqin azim. Idi'na Muhammad coppo'na kita makanjai sipa'na. Artinya apa? Disanjungi Nabitta ko Puang Allah Ta'ala nasaba akhlakul karimahnya. Ini penting. Jadi idi engkai jabatatta, ya, pakai mattulung, aja tapake panrasa-rasai tauwe. Mo tanda tanganna maka to rejjing. Toga teppu de to gaga. Pura matokka mancaji ponggawa, Pak. Ponggawa biccu. Kepala sikola. 11 taunna kepala sikola, degaga guru upanrasa-rasa gara-gara tanda tangan. Malo podangi kenro-kenro kata runtu je'na. Saya ketemu salah seorang kepala desa waktu saya ke Kalimantan. Ada kampung di sana namanya Muara Talake. Saya temu kepala desa. Saya, Ustaz, diangkat jadi kepala desa. Alhamdulillah, de upanrasa-rasa te kasi nasaba tanda tangan. Mungkin ro kanasa muruntu. Okko to alaku cocok ni tu Pak Desa. Na saya ro aga pura de natoddoka, saya berusaha dekati mereka. Laku cocok ladda ni tu. Pangka tau tu tau ko dine toddo de najampangi ro toddo de kali iko de mutoddo kapura. Ina tu laku cocok Pak Desa. Iya ko tu makkampi tau, aja na tu pappada ko tu makkampi tedong. Iya ro malere tu ribampungi. Aja. Dekati dia. Itu kan begitu, Pak. Saya tak sampaikan guru-guru itu waktu saya dulu. Mungkin roka meruntu koto tanda tangangi. Koko lalangi di gabang ko, jongkok ko, ko lekamu. Ya tu na tu laku musinga matu makkeda we kanja pa kepala sikola ro. Ko mo pakai to pensiun, ya tu tasinga-singa matu. Iya tona tu paskala siaga ini betana cedde mi iyaro paskala, tapi nilainya pada orang luar biasa. Tabe, tabbuluki idi najello Puangnge engka jabatatta. Pada-pada idi to masawala dalleta, jangan bangga dengan rezekinya. Anda itu dibilang kaya karena ada orang miskin, Pak. Malah banyak orang kaya sukses itu karena bantuan orang miskin, Pak. Kalau tidak percaya kita, tetap tono baja ko yolo pasae. Niga lurengngi barana to sogie. Tau peddi tu. Maga nabikinne ciamani to peddi makkaroba. Tulle dipakkaroba barata tama pasae. Siapa yang cuci mobilnya orang yang kaya, itu pembantu. Siapa yang bersihkan rumah besarnya orang kaya, itu pembantu. Artinya apa? Anda sukses karena mereka. Masa ki ga sogi benengi digato peddi? Padamu iya. Masa gasa biccu ko digato luppo? Iya mitu nakkeda te biccu sasi pa engka tau maluppo. Coba na pada-pada maneng muki digaga. Tuh, engkami maluppo kalau wi biccu na ustaz kasi. Ini kan begitu. Iya ko alaleku matoa jokka ha. Makurang loppo, Mak. Kan begitu. Apa guru, betul ada apa guru ke aja mau talliwa-liwa. Engka toje tu maderri, we, depa nasiaga duina, depa nasiaga jabatanna, sembarang je napodangi tau kasi, we. Sinampa ni maccarama ustaz ka, ba, Puang, ba. Sengka de engka mi naloi binena, bose ka, ba, ba. Menre ka maccarama, dina kan 10 menit. Engka lisu pe makke mata cinampa mi, lakui. Asi dina makkada. Kada, musi jakko makkumur aku, dina tu cucu minri Bu Aji Pak Nuni. Madde, engkani punni acara macai. Mata cinampa musas. Ih, dina kena 10 menit, tata nasengi sebelumna menikah saya hubungi ki. Mata cinampa maka tak dampai kampung aja kanange maka cinampa ni. Kega ero kega jallo ih. Baik, de ukedo. Apa witoro kumallagi tauwe. Tapi macella matanna. Jallokanga. Aka keru Bu Haji. Makkeda ustaz sisamaero, itu tamu. Saya tuan rumah di sini. Tak dampai ka Pung Haji. Dewi saya makkeda tamu ero. Coba bayangkan, Pak. Seddi mana pembelajaran ero. Kalau tidak bisa ki menghargai orang, jangan harap Anda bisa dihargai. Tapi kalau Anda bisa menghargai orang, maka orang pun menghargai saudara. Insya Allah, aguruki, Pak. Tabe, saya minta maaf. Saya bukan berarti bahwa saya ini akhlakku lebih luar biasa, tidak. Tapi mari kita semua minta petunjuk pada Allah supaya kita bisa menghargai orang. Iya. Na iya kanja'na tu ko tau matanre jabatanna, mega duina, matanre toni abbatirinna, pappada-pada maneng tauwe. Nomoro siddiki sappo. Nomoro siddiki. Tapi iya ko engka lebbi-lebbi na de misseng pakalebbi tauwe, nateppu te makkada sogi bawang mi tu kurang ajara. Matanre bammi pangka'na de gaga bubbua'na. Matanre paddissengenna de nisseng kepada ko de gaga paddissengenna. Saya minta maaf. Tapi insya Allah ko barakka sempajangnge, inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar. Itu kuncinya, Pak. Masuk semua sudah ini. Itu. Jadi intinya mangukkewe berusahaki tapakanjaki sempajatta. Aganni pakanjaki? Pakanjaki wettunna, laoki masigie. Pakanjaki baca-bacana. Kesa pakanjaki baca-bacana? Iya tona rumah palae tabaca. Biasa ke makkutana, makkeda aga ji makanja pappangupureng sasiko tu massempajang duha. Ada ko Ayatul Kursi nasa de wapalai. Aka adduha nasa de to wapalai, Pak. Ada ko aga tapal nasa Qul Huwallahu bawang, ada ko ulo denre pumpa witu makkeda Qul Huwallahu. Iyana tu tabaca. Artinya sini tomatoa malebbi ki hadire, kega malengngu ina tabaca. Yang ketiga, pakanjaki paringerrangnge. Pekkiase pakanjaki paringerrangnge. Iya garo yaseng makanja paringerrangnge mappammula wetta kabbere lettu mabbere selleng tuli makanja paringerrangnge. Tania, dega mullai. Niga nokkoe. Iya ko to massempajang, Pak, kira-kira pada matokki tu, de nawedding lennye paringerrangnge ko lino, nasaba lino yonroi. Tette iya tu, iyami yasengnge khusyuk, makanya bukan khusyuk orang yang ingatannya baik, mulai takbir sampai salam. Bukan definisi khusyuk itu. Tapi definisi khusyuk, ko taseddingi lesse tapattuju si, lesse si pattuju si. Iyanatu khusyuk. Berarti maringerrang mukki. Pangka tu je massempajang, Allahu Akbar, maccenni tama pasa jolo. Pura mani mabbere selleng, sala massempajang apa le. Makanya nappagguruang gurutta Profesor Doktor Quraish Shihab. Makkeda gurutta, akkuragai laloi pakanjaki paringerratta ko nappaki tettu makkeda meka massempajang, Puang. Issengngi jolo aleta keda, meka massempajang. Makkotoro ko toroko, iya patatokko pole rokotta ko tisseng aleta makkeda roko kappo massempajang. Makkotoro ko to suju, suju kappo massempajang. Aja mu tapoadai, maccomi bang ati mingngerang, insya Allah napattuju tu paringerrangnge ri Puang Allah Ta'ala. Jadi ko makanja'ni wettunna, tuma'ninana, baca-bacana, paringerranna, engka upaciddi. Apa itu? Hindari pantangan. Mo makanja iya paewe, ko tapagau'i pantanganna, tau nakenna asam urat, narekki pabbura asam urat dottoro'e, tapi tuli manreki lasse, de napaja. Nasaba magai tanrei sapana iyaro lasatta. Makkotutu ko massempajang tauwe. Pura massempajang tengnga benni, pura massempajang subuh, millau doangngi, pura millau doang, marrumusi. Sapana itu sempajangnge marrumusi. Millauki dalle halala na barakka, tapi lettuki pasae mulangge olata. De na barakka iya tu nasaba magai, sapana sempajangnge tapagauki. Manessa mopa. Mape na mega bengngabami je seddi tu e. Mapeddi amputuku loka mapparessa, makke dottoro e, "Ih, lebbi asam uratta, Ustaz." Jadi, kade, kepabbura talae, tapaccappui, tapi hindari pantangan. Jadi, makkeda aga pantanganna, Dok? Nasa, "Jangan makan telur." Ka, beh, wettu ammulukeng adakku ji, Dok, te. Nasa, "Idi mani lo poda tomi," naseng. Maka aga pi nasa, "Jangan makan lansa." Ka, wih, wettu lasse tu, wettiru. Makkeda, "Pokoknya, Ustaz, makan obat ini hindari pantangan." Saya kasih obat, saya kasih habis obatnya dokter, dan hindari pantangan, alhamdulillah. Paja mapeddi amputue. Nasaba magai? Mabbarakka nasaba ibelaiwi sapana. Nah, yapo anggotaku ro ciapa aja more, alaku lo mapparessa nasaba pole mukka. Ka magi pole muciapa aja more? Nasa dottoro e kade, kurangi rokok. Ka ma pole muciapa aja mappelo. Makkeda dia na kurang ko liwa pelo. Ka pekko yaseng nasi. Ka ko wale tacci dikurang moi. Na makkeda mi dottoro e kurangi rokok adaku. Ciako paja more sappo ko makko itu. Kenapa? Karena napagau i sapana alasanna. Mudah-mudahan napabarakka Puang Allah Ta'ala, taddampengeng ko tappasala. Mari kita salat berjamaah di masjid, insya Allah keberkahan luar biasa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin, yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Allahumma rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an mubaraka wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu alaihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu. Siratal ladzina. Alhamdulillahi rabbil alamin.